Kwlangmao nwng kok kwcharmani, kiphilnai hinwi swmai tangmani, hor kutuk hinwi samani ba mokol phologwi nono naisingmani. Nini sak hai tabukbo gairing kwchwngjak, yapri mari tabukbo hapchungjak. Kherigwi tini jora yormani nini muitu jora henterkha, khatangmani kha swlwngkha. Hugo tini mui khwtwng kholphuru wa khumta khumtai hao kwrai. Tokthu pungmani khorang khwnawi kha kham sere sere dusawi phaio. Nokha sakao naisigwi naiba chumui ungklugo sal huijago. Khaju bothoma mihimwi naima bo khumjak khumjak hoichajak mano, tamoni mwktwi kango yorsa. Omo bo chini Khumpui. Bujikha da, a kerong kothoma no twi nai. Gwnang da bolai, kwrwi no da bolai, kwpal hamya da bolai, nwng ba tamo no bolai. Kichik kwpal, kichik kwpla, habar sokya, chamung cha, ok sokya, saka pilala, nukhung kwpla, tola khamplai, yakung waphla. Nini kwpal ba swlaiya de, nwng kisa phano khairokya de. Hai khe mano da tongsinai, bolai mang da thangsinai. Abo chokhe.